Leave this place now. Na wa o, chai, my country people, you no fit ever predict these people at all o. You can never believe the things wey these artists and celebrities dem, the actors and actresses dem wey dey this our Naija, you no fit ever believe these things wey dem dey do at all. You no fit talk am say na direct way na im dem dey o. They are always crooked to the core. Na wetin dey really go on sef for this Edochie family na? These people just dey carry our eyes dey take see different stories every day. Just see these people as dem dey use the public dey play. Following up with the latest video wey Yul Edochie post for im official Facebook handle, omo, my country people, una go sabi say e no really be as we dey take am all this while o. These people no dey allow their personal lives enter their business life, so just less than a day, less than 24 hours wey Yul Edochie papa come out on interview to openly declare say him bin no even dey aware say him pikin marry second wife. The legendary actor, the pioneer actor Pete Edochie talk am for this interview say e bin no know say anything dey transpire between him pikin wey dem dey call Yul Edochie and him second wife Judy Austin. Na how possible na im this talk e be? I mean, how Pete Edochie go talk say im no sabi say im son don house second wife wey be Judy Austin, same woman wey be their junior colleague for the Nollywood entertainment industry. You no fit tell us say you no hear rumour or you no see update o. Anyways, that one no be wetin we suppose dey talk about right now. Even one Facebook blogger sef don come talk am say e no even dey up to 15 hours wey Yul Edochie papa grant interview wey im come talk am say e no dey aware of im pikin second wife. And next thing wey we go see na im be say Odogwu and im second wife jump enter media space with video wey dem both dey dance, sing and hype each other. It was the audacity for me, the rate of disrespect wey this video don show the veteran actor Pete Edochie wey be Yul Edochie papa. Omo, Mazi Jude reveal am say e no longer dey ordinary again for Yul Edochie matter o. Judy, what have you really done to this young and innocent man wey we all been love and cherish, or could this really be love? Now, make una watch this video and let us know wetin una think, because this rehearsal video dey more like say na the story about Yul and Judy Austin union o. E be like na that union na im dem wan act. And Yul Edochie even tag the video say, and I quote, "Many people don't know the real story. The real story will come out soon. Chief Pete Edochie, Judy Austin, Yul Edochie. This is how it all started." My country people, na wetin Yul Edochie mean with this im caption o. Make una watch this video, then make una come tell us wetin una think. Make una let us know una thoughts in the comment section. Yeah, I'm so sorry. It's all right. It's all right. Okay. It's okay. All right. That's it. All right. Try to wipe your tears. It's okay. It's okay. It's all right. It's okay. Brother, I must like Yes, you if you need to cancel. Yes. It was never my intention to get pregnant. So, it's a very good thing about So enyi ọ na-esi ọ na-ekwuzi those things, ọ na-ekwugide say, what's his name? Kingsley Eze. Okay, okay, what's his name? Okay. Okay. I know you're not happy with the way things are. Okay, sorry, I think you're not happy with me coming back pregnant. If you're not happy with me being pregnant out of wedlock. But I promise you, if you meet Kingsley, he's such a wonderful man, such a prayerful man that you will love him. So hardworking, so kind. And he prays all the time. He's actually the attraction for me. Chapolo, you have mentioned Kingsley. Yes. Do you say Kingsley now? Yes. Just say yes. Sorry, sir. You don't remember. Just say yes. Una stand up here. Don't say, come, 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 come like this. Oh, yeah, don't say. If you meet the man. Yes. Yes, if you meet him, you love him. You love him. He's a wonderful person. And he's so prayerful. Or should I use if you meet my boyfriend? Huh? People go, you annoy me more. Yes. Okay. Yeah, action. I'm so sorry. I got pregnant out of wedlock. I know that's not what you planned for me. But if you meet him, you will love him. He's meet the man who's responsible, abi? What the man is. If you meet the man who's responsible, action. But if you meet the man who is responsible, you will love him. He's such a wonderful man. So hardworking, so prayerful. He's actually the attraction for me. Just like you, Father. He's so prayerful, just like you, Dad. I love him. And you only have a kid. So what's his name? His name is Kingsley. Wait a minute. Kingsley? Yes, that's right. The one who does importation? Yes, Kingsley. Fair complexion. Ezennia. Big voice. Kingsley Ezennia. Yes, Dad. Wait a minute. Kingsley. Kingsley Ezennia. Yes, Dad. God! Look, leave this place now. Biko, Enyi, biko. Before that, suspend the video. Hey! Kingsley Ezennia, and because she was smiling. Yes, Dad. Then I will. Can you now notice? You notice that excitement is leaving before you were seeing Kepa. Action. Ọkwa ajọ scene dị ebe a. Yes, sir. Mgbe na-eme ebere anụ ọbịa. All right, action. His name is Kingsley. Kingsley. Yes, sir. What does he do for a living? He's into importation. Bam, bam. Wait. Wait. It's fair complexion. Yes, Dad. Very heavy voice. Yes. Yes, that's him. Bald headed. Yes, Dad. Kingsley Ezennia. Absolutely. You know him. Leave this place. Leave this place now. Get out of my sight. Leave this place now. Leave this place now! I hope say this video, as e dey come out, e go be eye opener for all of us. Make we take understand wetin really transpire between Judy Austin and Yul Edochie from the start. Regardless of how matter e dey go now, we know say no excuse fit justify the way they don treat May Edochie o. That lady na queen on her own, and we hope say God will continue to dey protect and bless her. Thank you so much for watching this video, guys. Don't forget to follow us, like and share my videos with your family and friends. See you next time. Bye.